No, także dzisiaj śladami Dantego idziemy, moi drodzy, do piekła. Witam jeszcze raz pięknie wszystkich na żywo i wszystkich na nieżywo, czyli na martwo, jako że piekło to tak nawet tematycznie. Tam jest jakiś potwór, z buzi mu się leje krew. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie przestrogą, dlaczego warto chodzić do spowiedzi. No, bawmy się. On tu jest. Demon to powiedział. Demon przemówił po polsku, czyli diabeł jest Polakiem. Aha. Okej. Tego się można było domyślić. Witam, witam Ravenes, witam Milusia. Piekło wygląda trochę jak pustynia. W sumie nie tego się spodziewałem. Wstawimy do grobowca urządzenie do tworzenia portali. Słupy świetlne oznaczą drogę. Aha. Czyli Marinsi byli już w piekle. Kurde, Marinsi byli w kosmosie, byli na Ziemi. To w sumie czemu myślałem, że w piekle nie? Szło się tego bądź co bądź domyślić. Czy Doom jest na Direct 12? Chyba nie. Wydaje mi się, że nie. O! Moi drodzy, BFG. Znaczy nie, działko Gaussa, ale to jest taki power. Zaraz wam pokażę. A! Wczoraj tu ktoś przyszedł na streama i mi mówił, że ten Doom jest słaby. Ja się z nim nie zgodziłem. Wmawiał mi, że to jest shit i w ogóle ciulaty. Kurde, przecież ta gra jest super sympatyczna. Siema Sober. Pa. A na internetach się ludzie skarżą, że za dużo egzekucji i w ogóle takie rzeczy. Za dużo egzekucji. Seriously, przecież te egzekucje to jest tutaj, kurde, najlepsza rzecz w tej grze. Są takie soczyste i takie fajne i w ogóle, ból dupy. No czego tutaj oczekiwać po tym można było innego? Przecież to jest właśnie esencja. To jest to, co ja chciałem na przykład. No dobra, no może nie każdy tego chciał, ale za jakąś godzinę, będzie super. No to super, czekam. To jest mega sympatyczna i przyjemna gra. Kurde, tam jest bydlak gigant. Znaczy, ja trochę, możliwe, że ludzie po prostu trochę oczekiwali takiego bardziej Dooma 3. A to jest taki, to jest bardziej jak te stare Doomy niż jak Doom 3. Czyli po prostu tutaj się więcej, no wiecie, napierdala, nie? No mi się to akurat fest podoba. To był ten cały. No muzyka jest taka kurde ostra. Fest dobra. Doom 3 był taki bardziej horrorowy, było mniej wrogów ewidentnie, więcej straszenia i tak dalej. Ja tutaj akurat oczekiwałem masakrowania, power-upów, wyrywania rąk i srania do buzi. Także ja się nie zawiodłem. Pa, ogniem. We mnie w Polaka patriotę. Ten jest dobry.
Bydlak. Bolszewik. Nie z tego! O. Oj, sorry. BFG. No, szefie. Ło! Kurdyno. To nie jest Mars. To nie jest Mars, to jest piekło. Obecny etap się rozgrywa w piekle. Także... A nikt... Gdzie ten telefon? Nikt mi nie powie, że był w piekle. I że wiecie, czy w piekle są drzewa, czy nie. Także... Wiecie. Nawet są śpiewy chóralne piekielne. Nie, to nie jest Mars. To wszystko będzie na YouTubie, także sobie obejrzycie, bo na YouTubie są na razie 2 odcinki, a już 2 mam nagrane. To tam po prostu w ostatnim odcinku na końcu była taka sytuacja, że ta pani... O, ja wam streszczę na szybkości. Ta pani cała, pół robot, pół człowiek, wzięła ten cały Argon Generator i wskoczyła do takiego promienia i nas przeniosło do piekła. Orgon Generator. Żółta czaszka. Dobra. A ja bym chyba mógł sobie coś poulepszać. Tak, mam 4 punkty. O! Nie, to za 6. To cannot afford. Tego niestety nie mogę sobie ulepszyć. Tego też nie. Szybko szczel. Za 5. Nic mnie nie stać, sorry. A mnie swędzi stopa. Ajajajaj. O, ammo. Wbrew pozorom amunicji i tak dalej nie ma tutaj aż tak dużo i nie jest aż tak łatwo. A ja i tak nie gram na jakimś trudnym poziomie, tylko na takim... tym drugim. Także wiecie. Siema Moplik. Jakby ktoś chciał na hardcora, to jest jeszcze 1 poziom trudności, a po przejściu gry się odblokowują jeszcze 2. Także myślę, że masochiści też się tutaj odnajdą. Dobrze. Aczkolwiek ja się chciałem pobawić, a nie wypróć se flaki. Jakbym chciał wyprówać flaki, to bym kupił Dark Souls. A nie to. Nie wiem co to jest. W pierwszej erze, podczas pierwszej bitwy, gdy pierwszy raz położyły się cienie, przetrwał jeden. Spalony żarem Armagedonu, z duszą zbrukaną i wypaloną przez piekielne ognie, bez nadziei na zbawienie, wybrał drogę wiecznego cierpienia. Co ty gadasz? Żarłoczna nienawiść nie pozwoliła mu znaleźć ukojenia. Chip. Przepełniony szałem krążył po równinach cienia, szukając zemsty na mrocznych władcach, którzy go... Dobra, tam jakieś proroctwo z piekła. Boję się, żeby mózgu nie sprało. A! O!
Ach, kurde, tam jest ten bydlak. Bydlak gnój. Tego knuta nie lubię. No stój! No pa. No i porobił. Normalnie porobił mnie, a nie ginę tutaj często. A w ogóle to, co się, gdzie jesteśmy, to się nazywa Sanktuarium Kadingir. Czy tam Kadingir. Coś takiego. Tego nie słucham, bo tego się w głowie miesza. Dobra. Na pyrę. Tego cfela trzeba porobić priorytetowo. On mi będzie robił bruździu. O! No, szefie! Karwa! HP! HP! A! Kurde. To może być ciężki moment. Ale się nie spodziewałem, że tu będę miał problemy takie. To na tego dużego gnoja trzeba zostawić. Dobra. Pancery mamy. Właśnie, piła. Piłem w spale, spałem w pile. Jeb. Ho! Całe paliwo na niego poszło. Ale przynajmniej mam to z bani. Dobra. No. I teraz się udało bez bólu. Przez U otwarte. Bez kozery powiem. Pardonks. Fajne dźwięki takie jak w starych grach. Intissi Mario Mare. Wszystkiego mam max. Kolonko. Gdzie to mamy iść? Tam. Jeszcze sobie obadam. Czy tutaj coś nie ma? Stamtąd przyszedłem. Albo jak mówią znawcy, przyszłem. Dobra. Piła.
Aż mi się had zaszelątał. Także konkretnie. To sobie jeszcze połażę. A nuż jakiś sekret, bo są sekrety. Przeważnie je pomijam. Aj. Znaleziono sekret. Aha, to jest sekret, okej. No taki średni. Średnio sekretny. Siema Sylvanos. Haha dymi. Tam już widzę kurwonów. Piekielnych. Masonów. Myślałem, że tam może coś jest. Łapcie. No i elo. Ale czat. Terepolt. Co to było? Model upiora. Aha. Tam nie byłem, ale się wrócę. Sekrecik. Czacha dymi. Dobra. Dwurła to jest moja ulubiona broń. Tu jest power up. Poczwórne obrażenia. O! Nowy potwór. Kurde, tak to idzie walczyć. O! Byku. Kurde, te ryje są fest. Siema Doberman. Jak jest taka akcja, to ja zaniemawiam. W każdym razie przestaję mówić, bo... To jest takie, ja już mówiłem o tym, ja tutaj jak jest taka akcja, to ja potrafię tylko strzelać. A już myśli inne to są... To już jest za dużo. Kurde, kaszle to mnie boli noga. Zespół naczyń połączonych chyba mam. Straszna choroba. A wy powiecie, że to bug. To feature. Dobra. Przemierzamy kolejne kręgi piekła.
Tak, tu jest klasyczny pasek życia, klasyczne apteczki. W ogóle cała gra jest bardzo klasyczna, co jest bardzo fajne. O! To jest takie fajne ulepszonko. Gdzie sobie możemy na przykład polepszyć pancerz, życie i tak dalej. Ja sobie pójdę w zdrowie. Na stałe. Na przykład teraz mam max 150. Coś się kroi. A. Czyli standardowe party. Demon party. Coś mnie dusi dzisiaj. W ogóle mógłbym zażartować, że to takie tradycyjna impreza na hellu. He, czajcie, hell, piekło po angielsku, nie? Dobry kawał, nie ma co. Wysuszyło mi pranie. Czemu aż serce wyrwało? Młodej piersi się wyrwało. Nie lepiej w ammo, znaczy... O! No, myślę, że z tym będzie fajna zabawa, jak tylko się odblokuje więcej ammo. 18 to nie jest za dużo. O kurde, czachy. Najgorsze czachy. Piekło po angielsku to bake? Co? Piekło po angielsku to hell. Po niemiecku Höl. Hiemargon. O, chip. Dobra, dobra. Żeby nie spaść. Fajnie te piekło zrobili. Bardzo fajnie. O, kurde. Już żem się zlękł, że kipnę. Przecież ja taki młody. 14 lat dopiero zaraz. Będzie skończone. Jump. Kupiłem sobie dzisiaj kuksy takie z nudlów, z nudlami takimi chińskimi, ryżowymi. O. A czemu tu nie mogę wejść? Halo? Mutację, jaką mutację? Chyba, że jak to mówią fachowcy, na obkoło. O Jezu, co ja zrobiłem? Nie!
Kurde, nie wiem, czy to jest jakiś bug. Czy to jest feature. Haha. Dobra. Żaden bug, żaden feature. To jest, kurde... Wszystko planowo. To jest to. O, szefie. Tych nie lubię. Nie lubię so much. No. Weź idź umrzyj. Na Jaroku jestem offline? Dlaczego? Przecież streamuję. Nie wiem, zapytajcie Izdina. Coś się zepsuło i dlatego nie było mnie słychać. He. Senzo stonoga. Rozerwało. Siema Kasiula. Użyj, bo sobie 400 szybkiego dokonania zabójstwa chwały. Okej. Zaczęła się czystka na Jaroku, ale to czemu akurat mnie by mieli wyrzucić? Przecież ja jestem dobrym streamerem. Mogę, znaczy mam chyba za mało punktów jeszcze, żeby ulepszać. Aha, ja miałem... Ojej. Gdzie są ci rycerze? Dobra. O fuck! Aha, od góry! Oje! Kurwoniu. O! Jeden. Ammo, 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 ammo. Kurde.
Nie ma ammo! No dobra, zabijam się jeszcze raz. Ponów. Jeszcze raz, uda się. Tylko nie zadupczyłem to, że od góry, od dołu, od dołu, od góry. Kurde. O. Bardzo dobrze. Ammo, ammo. Ammo! No i poszło, dobra. Zrobione. Jak polski, czy da się zdzierżyć polski? W singlu tak, bo jest mało gadane. A nawet jak ta babka tam gadała, to nie najgorzej to brzmi, ale w multi... Wolałbym tego nie słuchać. O, mam drugie gniazdo, dobra. No i zajebiście. I co, broń mogę ulepszyć? Mogę. O. A człowieczka też mogę. Monolog demona. Znaczy, na razie za dużo jeszcze nie gadał. Zwiększa prędkość czynności. Jeszcze bardziej. Spoko. Dobra. LOL. Ej, co ja zrobiłem? Przełączyłem scenę. Czoko. I konsolę włączyłem w grze przez przypadek. Dobra. To zrobione. Odnajdź i zniszcz. A ty w ogóle wkrwiła zimę. Power upy z dupy. Ło! Taka powinna być natywna prędkość łażenia postaci. O, hello. Jego hartowana w piekielnym ogniu żelazna wola pozostała niezłomna podczas próby, która pochłonęła tyle słabych. Był on bowiem piekielnym wędrowcem, uwolnionym drapieżnikiem. Dobra, drapieżnikiem, bydlakiem, bolszewikiem. Pa, pam, pa, pam, pa, pam, pa, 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 pa. Tak czułem, że to nie będzie to. O! Czemu zginąłem w powietrzu? Przecież nic się nie stało. Gęstość powietrza jest taka, że się ginie od samego spadania. O! Ale przeniosło mnie w de facto lepsze miejsce. No i wreszcie mogę sobie teraz ulepszyć bronię.
Dobra. Tylko, że... A nie, mogę. Bo ten karabin jest super i nie mogłem go ulepszać, ale już mogę. Bardzo dobrze. Mariny tutaj szli. Idziemy do diabła. Ha! Idź do diabła, czajcie? Jakby tu to powiedzieć, idź do diabła. To ma sens dopiero. Idź do diabła. Śmieszne. Wow! Diabeł! Ej, walczą. Wykorzystam moment. Lol. Baron. Nie z tego, to jest za mocne. Baron. Baron kokainowy. O nie! Tego cipka nienawidzę. Fajnie się z nim musi na konsoli walczyć. O, by mnie ściep. Nie! A, dobra. Myślałem, że po mnie. Wyrwałem mu roga. Ha! Kaka demona szatana. Wagina. Najgorszy koszmar mężczyzny. Zębiasta wagina. Był taki film o takiej. Tam walczą demony. Ze sobą. Ło! Nie! O! Masz challenge'a zrobić z tym rogatym finishera z góry. Przecież zrobiłem. Zrobiłem parę razy. Wyrywa mu roga i robi mu ała. Przecież był.
było dobrze, ale... Aha, to normalny jest. No dobra. No to naskakiwałem, no tak mi się przynajmniej zdawało. O ty, psito. Omnium. Ale są skurwiarze. No pa i porobił, no. Latający balon śmierci. Nienawidzę. Oh. Kakademon. Jeszcze raz. Taki mech ten dum. A, wy się gówno znacie tam. Co wy się znacie? A! Dobra, kakademona satana. No i teraz... Aha. Nie! Jezus, jak się zlękłem, jakbym zaś kipnął. To bym płakusiał. Idzie. Jakieś prądy. Pio. Biobuty. W swoich podbojach, w walce przeciw mrocznym duszom potępionych, ukazał swą siłę. Podupionych. Serafinowie zesłali mu na czas tej krucjaty. Serafinowie? Cherubini, serafini, albo aniołowie inni. Pozdro dla kumaty. Kto chodzi do kościoła, to wie. A,
Jak święta, tylko lepiej. O Jezus, jaki kolor. Bolszewia. Couldn't be more Bolshevik. Moje oczy. Teraz jest etap w Rosji radzieckiej. Piekło to jeszcze, ale to już za wiele. Kurwa, przepraszam. Nie! Teraz Niklaus! Niklaus! Moje oczy. Plox. Gip different color. Bo płakam. Są dzidy od marinów, co przepadli. Tutaj miało miejsce, wiecie. No i poszło. Moje oczy. Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie. Czy ja mógłbym duma złamać? Obiekt Argentu zniszczony. Po ciężkich bojach w piekle udało ci się znaleźć drogę powrotną. Demony jednak próbują przejąć Marsa. Dobrze, że nie Twixa. Musisz znaleźć sposób na zamknięcie stworzonego przez Olivię Wade piekielnego portalu. Piekło na Marsie. Wieża Ło! Arcianitu została zniszczona. Portalu nie da się już zamknąć od tej Patrzcie strony. na to. Piekielna moc płynie z miejsca w ich świecie znanego jako studnia. Powróciłeś jednak ty. Jedyny człowiek z krwi i Jo, kości, powrócił. który kroczył po obu wymiarach. Może jest więc jeszcze jakaś szansa. Szansa... Vega próbuje uzyskać dostęp do plików Oliwii. Jeśli udasz się do najbliższego terminalu, przekażemy ci informacje. To na razie wszystko. Das ist alles für jetzt. Potwory. Baron z piekła. Bulwo wściekła. Czy tu się gdzieś idzie? Można do piekła skoczyć jeszcze bardziej. Nie, to jest Mars. Od tyłu sram. Mój Boże. Tam w oddali widzimy Huta Katowice. Dobra, ja sobie tutaj skończę odcinek. Także kto dobrnął do końca, to wiadomo, łapka do góry i tak dalej. I widzimy się w kolejnym. Dziękuję bardzo za uwagę. Stop.